Helo, siwmai, a chroeso nôl i'r ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, i ni'n mynd i edrych ar ddefnyddio Adobe Spark Post mwyn creu hysbyseb cyfryngau cymdeithasol ar gyfer cân Gymraeg, tebyg i hyn. Mwyn creu'r hysbyseb yma, bydd angen i ni lawr-lwytho delweddau o Google Images ac yna i uwchlwytho nhw i lyfrgell o fewn Adobe Spark. Ac wrth gwrs, mae hwn yn rhywbeth allech chi ddefnyddio mwyn dechrau sgwrs am hawlfraint gyda'ch disgyblion. Mewn gyfnodwch chi hwb ac agorwch ap Adobe Spark. Ar dudalen cartref Adobe Spark, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Libraries. Yna ar dudalen cartref y Libraries, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Create a Library ac enwch y llyfrgell yma yn 40 mawr. A dyma'r dudalen ble byddwn ni'n gallu llusgo'r delweddau i ni'n lawr-lwytho gyda Chrome. Cyn dod o hyd i ddelweddau, mae rhaid ni ddewis cân. Felly agorwch tab newydd ar Chrome a ni'n mynd i ddefnyddio peiriant chwilio Google i chwilio am siart 40 mawr BBC Radio Cymru. Cliciwch ar ddolen addas fel y restr yma ar Spotify a chwiliwch am y gân yr hoffech chi ei hyrwyddo. Dwi ddim yn mynd i fod yn reiddiol iawn a dwi'n mynd i ddewis rhif 1 siart llynedd sef Sebona Fi gan Ews Gwynedd. Dwi'n mynd yn ôl i beiriant chwilio Google a'r tro yma yn chwilio am yr artist. Ar dudalen canlyniadau Google, dwi'n dewis Images. Mwyn gweld lluniau o safon uchel yn unig, dwi'n clicio ar y botwm sy'n dweud Tools ac yna, o dan cwimplen Size, yn dewis Large. Ar ôl i fi ddewis y ddelwedd dwi'n mynd i ddefnyddio, dwi'n clicio arno fe mwyn gweld fersiwn yn fwy ar ochr dde'r dudalen. Mwyn arbed y llun yma lawr i nyfais, dwi'n de-glicio arno fe ac yn dewis o'r cwimplen Save Image As. Bydd y ffenest nesaf sy'n ymddangos yn edrych yn wahanol yn dibynnu ar beth yw'ch dyfais chi. Ond yn syml iawn, dyna gyd sydd angen gwneud yw clicio ar Save, achos fel welwch chi fan hyn, mae porwr Chrome yn mynd i ddangos y ddelwedd yna i ni ar waelod y ffenest, felly does dim ots mewn gwirionedd ble mae wedi cael ei arbed. Nesa, dwi'n mynd i ddilyn union yr un broses mwyn dod o hyd i logo BBC Radio Cymru. Nawr bod fi wedi arbed y ddwy ddelwedd i nyfais, dwi'n gallu cau'r tab yma a mynd yn ôl i'r llyfrgell ar Adobe Spark. Yn syml iawn, dwi wedyn yn llusgo'r delweddau o waelod ffenest Google Chrome i'r llyfrgell ac fe fyddan nhw'n uwchlwytho i Adobe Spark yn barod i fi ddefnyddio yn y prosiect. Mwyn mynd nôl i dudalen cartref Spark, dwi'n mynd i'r ochr chwith ac yn clicio ar y botwm Home ac o'r ddewislen dwi'n dewis Instagram Post. A dyma fi ar dudalen ddylunio Adobe Spark Post. Nawr y peth cyntaf dwi eisiau gwneud yw ychwanegu llun yr artist. Felly dwi'n clicio ar y botwm Add ac yna'n dewis Photo. Cofiwch chi'n bod ni wedi uwchlwytho'r delweddau yma i lyfrgell. Felly yn y ddewislen dwi'n tro yma mynd i ddewis Libraries ac yna clicio ar enw'r llyfrgell 40 mawr a wedyn dewis llun yr artist. Mae'r ffenest yma'n ymddangos sy'n gofyn os yn ni moyn i'r llun yma i fod yn gefndir i'r dyluniad neu'n rhywbeth allwn ni symud o amgylch. Dwi'n dewis Move Freely. Dyma'r llun wedi cyrraedd y dudalen. Nawr, y peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw cael gwared ar gefndir y llun. Mwyn gwneud hyn, dwi'n clicio ar y botwm sy'n dweud Remove Background. Gyda'r cefndir wedi ei ddileu, nawr mae ryddid gyda fi ychwanegu cefndir newydd i'r llun a hefyd i roi effeithiau gwahanol ar wahanol gydrannau y dyluniad. Nawr, yn yr enghraifft yma, i fi mynd i ganolbwyntio ar ddefnyddio effaith Colorize ar y delweddau sy'n rhoi rhyw fath o tint lliw dros y lluniau. Wrth gwrs, gyda'ch gwaith chi, mae croeso i chi drial unrhyw un arall o'r effeithiau sydd ar gael. Gyda'r llun wedi ei ddewis, dwi'n dod i'r ddewislen ar ochr dde ac yn dewis y botwm sy'n dweud Filters. Yna, dwi'n sgrolio lawr ac yn dewis y botwm Colorize. Mae clicio ar y botwm Shuffle yn cylch droi'r lliw o amgylch cynllun lliwiau'r prosiect. Mwy ar hwnna nes mlaen. Nawr, fi'n mynd i chwilio am gefndir addas i'r llun. Felly unwaith eto, dwi'n clicio ar Add, Photo, a'r tro yma dwi'n mynd i ddewis Find Free Photos. Defnyddiwch y peiriant chwilio yma sy'n rhan o Adobe Spark i chwilio am eich cefndir. Dwi'n ffindo bod chwilio am y geiriau Texture, Background a Lights yn rhoi canlyniadau eitha diddorol. Unwaith i chi'n hapus, clicwch ar y llun ac unwaith eto i chi'n cael y dewis naill ai i'w osod fel cefndir neu i'w symud yn rhydd. Y tro yma, i ni'n mynd i glicio ar Pin to Background. Unwaith bydd y llun yn cyrraedd y dyluniad, gallwch chi ei symud o amgylch yn y cefndir, newid ei faint a hefyd y cylchdro.
Yna, gyda'r cefndir dal wedi ddewis, dwi'n clicio ar Filters unwaith eto ac yn dewis Colorize. Fel o'r blaen, mae clicio'r botwm Shuffle yn cylchdroi lliw y ddelwedd yma o amgylch y cynllun lliwiau. Mwyn helpu llun yr artist i sefyll mas, dwi'n mynd i lusgo y llithrydd blur mwyn pylu'r cefndir ychydig. Nesaf, ni'n mynd i arbrofi gyda'r paledau lliwiau gwahanol sydd i gael i ni o fewn Adobe Spark. Mae hwnna'n un o'n hoff bethau am Adobe Spark, a mae gweld fel mae dewis palet lliwiau newydd yn effeithio ar naws dyluniad yn rhywbeth pwerus iawn yn y marn i. Yn gyntaf, dwi'n clicio i ffwrdd o'r dyluniad mwyn gwneud yn siŵr fy mod i'n gweithio ar osodiadau'r dyluniad cyfan. Yna, dwi'n dod draw i'r ochr dde ac yn dewis Colours, a fan hyn fe welwn ni baledau o liwiau gwahanol sydd yn rhoi naws gwahanol i'r dyluniad. Mae gwasgu'r botwm Shuffle yn cylchdroi'r lliwiau yma o amgylch gwahanol elfennau'r dyluniad. I fi'n hapus gyda'r lliwiau, ond licen ni sy gwallt yr artist tymed bach yn fwy tywyll. Felly dwi'n clicio ar ddelwedd yr artist yn dod nôl unwaith eto i Filters a'r tro yma yn agor cwimplen Enhance Photo. Yma, gallai symud y llithryddion yma a newid gwahanol osodiadau mwyn newid ychydig ar ymddangosiad y ddelwedd yma. Reit, dewch chi'n gael ychwanegu enw'r artist. Dwi'n dod i'r ochr dde, clicio ar Add, a'r tro yma yn dewis Text. Dwi'n dewis y botwm sy'n dweud Add Your Text ac yn teipio enw'r artist cyn clicio ar y botwm Done. Mae'r testyn yn ymddangos ar y dudalen. Wedyn, dwi'n dod draw i'r ochr dde yn clicio ar y botwm Style ac yn cylchdroi y smotyn D o amgylch y cylch tan bod fi'n dod o hyd i math ffont a dyluniad ffont dwi'n hoffi. Unwaith chi'n hapus, gallwch chi wneud man newidiadau fel ailfeintio a symud. Yna, o dan ddewislen Type, gallwch chi newid y bwlch rhwng y llunellau neu hyd yn oed rhwng y llythrennau yn eich testyn. Mae'r ddewislen Shape yn rhoi gwahanol ddewisiadau ar gyfer cefndir eich testyn chi. Mae'r un yma dwi wedi dewis yn rhoi stribyn ar draws lled y dyluniad cyfan. Nawr, fi'n gwybod bych chi'n pyslan. Pam mae fe wedi rhoi bocs ar draws gwyneb Aws Gwynedd? Nawr, be ni'n mynd i wneud gyda'r stribyn na yw rhoi rhwng y llun o Aws Gwynedd a llun y cefndir mwyn pwysleisio'r ffaith bod reina yn ddoi ddelwedd gwahanol a mae'n mynd i greu rhyw fath o ddyfnder 3 dimensiwn i'n dyluniad ni. Fi'n clicio ar lun yr artist ac yn llithro'r llithrydd order i'r dde mwyn dod â llun yr artist i flaen y llun. Yna, dwi'n mynd i wneud newidiadau bach eto i faint y testyn a'r llun. Nawr, mae'n amser i ychwanegu testyn ar gyfer enw'r gân. Tro yma, dwi'n mynd i ddefnyddio un o'r templedi testyn ac yna gwneud newidiadau iddo fe. Dewch i ni ychwanegu logo BBC Radio Cymru o'r llyfrgell yn yr un ffordd a wnaethon ni ychwanegu llun Aws Gwynedd. Gallwch chi ddefnyddio'r botwm Shape Crop mwyn torri eich delwedd allan o siap. Dwi ddim eisiau unrhyw beth rhy ddramatig gyda hwn, felly dwi'n mynd i ddewis y petrial yma gyda chorneli crwn. Nesaf, dwi'n gosod y logo ar waelod y dyluniad ac yn ychwanegu ffilter Colorize unwaith eto. A'r cam olaf yn y dyluniad syml yw i ychwanegu testyn mwyn rhoi'r hashnod 40 mawr ar flwyddyn. Nawr fe allan ni adl y dyluniad fyna ac allforio fe fel PDF neu PNG neu JPEG. Ond, os i ni moyn mynd ar dyluniad yma cam ymhellach a troi fe mewn i hysbyseb cyfryngau cymdeithasol, mae angen i ni ychwanegu rhyw fath o animeiddiad iddo fe. Dwi'n clicio bant o'r dyluniad ac yna'n agor dewislen Animation. Yma fe welwch chi gwahanol gategoriau o animeiddiadau ar gyfer naill ai'r testyn neu'r delweddau. Ar gyfer y dyluniad yma, dwi wedi penderfynu ar yr animeiddiad testyn dynamig. Nawr dwi'n barod i rannu fy nyluniad. Gallai glicio ar y botwm Download mwyn lawrlwytho ffeil MP4 i nyfais, neu gallai glicio ar y botwm Share a Publish mwyn rannu'r dyluniad yn syth i Google Classroom. Yn olaf, mae'r botwm link fan hyn yn creu URL ar gyfer y dyluniad gorffenedig, gallwch chi rannu mewn nifer o wahanol ffyrdd, neu ei gopio i tab arall ar eich porwr Chrome mwyn cael rhagflas o'ch dyluniad. A dyna ni. Nawr, sa'n siŵr beth i chi, ond hyd yma mae hwn yn un o'n hoff brosiectau ni wedi creu gyda Adobe Spark trwy hwb. Os chi wedi joio'r fideo yma, cofiwch dan ysgrifo fel bod chi'n gweld y rai nesaf pan ddewn nhw mas. Am y tro, hwyl!